Usali mwana obandi butuko na magoso na muna mwagoso ni butukero nembe pi tirangukani pi inje mamu minoko gote butuko nembe pi butukere na mangana ama nkyo manene era arocha gatongo mugaso no butuko igara banta bwate sababu lakini taji kale kana somo sunte ndiri binto bire berom tajiete na yache ngeso na igara ire ko gara nyinyi gwete mo monto ko nyako bigiri bat ya bamanyi no so no marogyo lenko ya barogi mbai yo bama ga ika ga mandu nayo ko tigagweti bendi aye ochocho nereri moko gosana kwa moseria nga abere gesona agabu ya na inde bono tingo kitia bono ratema ino muntu so meto manyete sheria tigana tigakumukya mazikumo gosali umwana bandi botuko kuchakana nyabeta because asa yuna kweta kera dona ne shida eteyo arafu mwakwanire na mama ndu akwane tenere ikor agwante ntia gotegona wono sante inje na ko mogolo sembu yale agande imbu yale mbiaende igotu enwe onyo mwire kobera sawa tigara bera mborere no monto mona bono ntokonya komwire iga onyo kwa mwire onyo karoche gali no morembore tigara buto ya bono mai to ko depend on omongima because ndu abera abantu abanene nabo to gwetinenera ndo mai tegente kia nekebe egento torakore no komu update tomateina ki yento gete giachite kabaika na kimaskanirende turokiara no muibori ndori komotegemea lakini omochio koba buyake kera at least toromoro chenka gaiga at least omochingo bore buyake lakini bono iga maithe to konyara kumurasimisha mate incho bera ona eri chinga kichiria korora chire buya acha bera abagochiche sawa enje tigaminyoke ngoira nande torrena sawa bono chibwango because ngosoka ndeiga tororenga and by the way to buatan magdito tio chindiro di mangandiro di charandiro di mongo aya ande na boko nyamenta ko tiavundiro choko fit teri charamete ni inariko kulicha arafu asa malita wo atoira we komanya auroje karunga jorafi asita iyo asenja ne riochi ayebuwe ka kwanza wenda ko to kaseli manga umeteli manga yango teviga ana mwisike ntanya korora pira lakini bona ngukuiboleta mase mama yafkasti ukakaliyo kosenaki tiga tabu yo kunya komnyokani naba muro komnyoki umumura kabisa komnyoki umumura kwanya korora ndo komnyoki kemoni kwanya korora ndo komnyoki kemoni yana yakozo lyo bwata tigankote bindo mokera kini mbwato bo sawa inki keko chande takera nkolkia njito kora mnyoki rende njingi tari komnyoki kumbe naye no interested in kwanya monta bigendo kunekyo njingi tari komnyoki njingi tari komnyoki nyendira manyatanga na komnyoki yana binte byo kwa nyomukanya ba muratata omomuro lyo kominyoki tiga kominyoki erabo nchuma ile tinda complain go saying ya mbere ile ketiro komnyoki ama apa murango pera ya barabu they are ready go so a box ya ne bono kwa mankorua soko ruti manye shetani kibono imugeti abanko kaya nini nachache mambende to kumi nje nataje timbo timuchando kogero no muntu omanya bonera kara nyari kweli eri no manyiro kolini bare tigali kinero bwima bwaye nere Mombasa tana ko teba ngamukira gweka nere tigaro le Mombasa ta bona nje timbo ati karibu tatu karibu mwana nakika Jones naki mbia to ya to karibu tani nakika mbia ya tole anya mulebuya ya tole mama kotalinze konanga natene Te van a ticha.
Enchimbian. Na kuriri chikon, sagirian tevingan chikonyo. Na nyorito na tabirio liga uka. Chikon na rueto kare. Tevangu. Biandi. Nata bono kuna kode korosi chengi nende nguri kichikon nende ngwanda tu ngina sagini tauni. Tauni. Ante yingi bange mapema. Nona kina chaka igabaka ngisibeti. Ugo wesibi kwa beta yani. Chianga chukango chenji. Sasa njoronchi na mutebi na chamba rake igo. Minyo kengi ore biashara ni kiteno chuna mwani ore biashara. Ngina nende tauni. Alita tanoko kongi. Ga ke mwana minto. Tevangu. Njende bya kabisa. Nake ngoma kwa irete. Bogi mabona ndo chembe yandi. Akitoli bia. Ndi buya. Ana kiro chokuraga. Lero nimba tomogo. Bakumete kwa chakiro kuraba. Tema. Wachakiro kuraba. Na chakiro kuraba. Stress hakuna. Bono stress ni ya kingotu. Kazi kazi ngumu simana hapa hakuna kazi. Hakuna kazi. Tayo. Niko kwa bere ready. Na bere ready ncheno chenga chokango chenji. Iko kwa tena toko soka na yango sokori. Njengi ngoko. Ite to kwanda manonche town. Yoli gombia. Ntu akwante na sagini mwisondi. Agante binga ntu akwante nere. Kamute birende na nyabeto liga iko metera mande. Mwendo ere saba ibul nga nora. No tenga te paru mamu na maite toratuka. Ite na maite. Amite. One na te sagini rende. Kamute birende mo kwa mo ripotia saba ibul nga nora. Amite nyatichi. Sometimes ingangu ikire yaros. Yaros nyabeta. Yoro chikorona akakorete university kobera karafu kwanya orande guseni nchibweka mete gabno stress na bigo goita rais. Stress te goita nya. Ka kinya tichimba ke goite. Ega ebunori ga stress ndio site yanyo konyora. Of course muntu konyora le stress. Lakini bona yo atuma muno stress chinyingi. Tigango tebi gae. No chai. Anyoneri moturi okobwate kwasa litukiri okotugete gaptimeti gosenkwa ogochikwa ire chiro. Ana bali abakungu balimo gochimwa mwanywamu arafu mwanya gutagore eboma ya bande busa okwegunga mara ho mokawo oli muinali mokawo oli kwairo chinkomo ni mata ali no yonde na mobisa ando oli gosenaki ando oli yondo oli nande ata kwa motivational speaker digango tebi aye digango te which kind of way were you? Your Highness. But digango te kabisa nyoni design yoko go dress lakini ano muntu gete timetiko senka yiko arweta eyekuru kunana key.com digital wa wana agenda yanga yanengi yago korera my dress my choice yanga tali yare okurigeri mundu digango te etabi kwanza amangana yonya ko minyokani na bisi bya mama bibone bimoisi bya mangi ko Ewa. Bantu bonse mbia bali. Ambia tole. Anya mulevia. Mbia tole. Tuya sana. Mbia tole. Karibu. Na iulevia. Bona. Bono. Yento kiandetre. Tara. Mbia kabisa. Bono. Last time mtu amena nyanjama. Kwa na njenda vuja. Ono message ya ntabura. Ni ya ne angiro boba ya gari baka na tina cha confirm na neke ne kyandi kiret. Ande tina emergency uchire Mombasa. Na kina chile ko na maene gose no kolika tukulio go so muntu. Ne kyanga ndetriga. Ya na bere igo. Wana nera anyorete message kuri asimu swati uri mamukeira. Taigwete buya. Orere ndo ochiete nyagitari taigwete buya. Bone kageranga mutebi na yae. Kenda ngo musiomeri. Nuruche gari. Ne county nga. Iwe kageranga mutebi na yaya. Kenda ngo ndorero umwana uyu ntuna kutega mesi nga. Nga yaya na chenjiri yaya rero yutinda iri kenda ngomo rorenke wango kiarwarite bona na kikibona ruti ngatiga kurikiriye ko emergency ese nyinjo tali kuna gukwereza na mbe na gakimuka kabeza kambwete na baga kuwikia egere kira sindikane na bogonte bimana kie
morore mutirimboke onye oborwaire bwa mwengeire mutirimboke tocha korora ng'ana kina kikibono kia mwirete Mombasa ndikonyora kwa rambaririe birengereri ya bono intwange mudielingia ntwa bachana ne bwana ona ona kyango bana na kya kwenda igase nje cyanga turete nankwenda ale bona kya untumire message nagira bona nchakora na kiga kongosererie gusina ya ndale gatiaro tindanyamanya lakini ayo borwaire aro ninje namo bitirerete nandi taringe gucha kogenda ninje namo tete ngabona ninje utakete tugole baba ngotige nyumba agai nye tugole ngende Mombasa ndikarure nyoruka yami utakominyoka atari transport yao ye minyoka ye gukoira na gukoirani amondole yebona kuyasa na inde tobo mwango kuna chiki no manoni karabo moremereri kwa manya nere gusatete gugupima akuguyaro renga igo kwari ko mwaki omupira igo bono karabo moremereri ibone nyabeta